Ibinde kakhulu imini yanamhlanje. Umphathi koko esimele ngomsebenzi, khange sifumane nethuba lesidlo sasemini. Itsho uphinda, mhlobo wam, nam ndidinwe ingathi umzimba bendibethwa. Khawutsho, ngubani lo mfana ufike naye namhlanje? Ngu-Andile, ngumsebenzi omtsha, kodwa ke nangu naye uyakwazi ukuzithethela. Ndingu-Andile Bhatala, ndiphuma kumhlaba waseKing Williamstown. Zonke into zam ndizenzele phaa. Imfundo yamabanga aphantsi uyotsho kwibanga le-10. Nokwaluka ndikwenzele phaa. Kulungile, ndiyakuva mfokabawo. Lona uthetha naye ngu-Akhona Nondwangu. Ndisuka eButterworth. Nam yonke into yam ndiyenzele phaa. Apha eKapa ndiziswe yimpangelo. Injalo bakuthi, ndiyabulela. Sonke sifulathele amakhaya wethu ngenxa yale misebenzi. Likuphethe njani iKapa okwangoku? Noko andinokukhalaza ngaphandle kwesiphithiphithi nengxolo, kodwa ke yonke into iya iqheleka. Ukhe wava ngeTable Mountain? Ewe, ndakhe ndava kwaye nokuyibona kumabonakude, kodwa andizange ndaya. Yenye yeendawo ezintle kakhulu kwihlabathi jikelele kwaye ingunamba 7 kwizinto ezintle kwilizwe lonke. Owu, watsho wandenza umdla ke ngoku. Kufuneka xa sipeyile apha emsebenzini khe sizinike ithuba siye. Ngumbono omhle kakhulu lowo, bahlobo bam, nam nindibale. Kulungile, masileqeni siye erenkini zingekapheli iiteksi ezigodukayo.